13 жастан асқан балаларға ата-анасы мен көруге рұқсат берілген той. Настроение қалай? Жақсы. Дружка қалай? Жақсы. Настроение қалай? Жақсы. Дружок қалай? Нормально. Бүгіннен кейін өзімнің алған жарымды бақытты қаламын деп. Түсінбедім. Точно бір түрлі қаптан бала шағаңыз. Бүгіннен кейін өзімнің алған жарымды бақытты қаламын деп. Ант етемін. Шлип жыртылмай енді. Сұлу жуғайын жұрту деп. Ант етемін. Сразу айтты да ол. Ертең әңгіме жоқ та ертең. Сразу айтты да. Бүгіннен кейін. Осы өлетке келін болып түстім, 2 жылда бір рет төркініме барып тұрам деп. Антет. Шапалақ соқпаймыз ба келінге? О! Арғын, бәсе арғын. Я знаю, что она арғын. 66 жылғыз. Танымадыңыз ба? Танымадыңыз ба? Мен де таныған жоқ, мәпке ана кісіден сұрап алдым просто. Айжан, қадырға кіріп тұрсың, Айжан. Ұсталып қалдың, Айжан, шет екесің ғой. Нұрлан аға, сізге не жоқ аға? Аға, бір минут, аға. Аға, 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 отырыңыздаршы, аға. Аға, пожалуйста, аға, отырыңыздаршы, аға. Раушан әпке, аға. Раушан әпке әлі тұрған, орнына тұрды оның кісі. Үйде кім еркек? Мен еркек. Мен десеңізші аға, үйде кім еркек? Мен еркек. Дұрыс айтады, аға еркек. Үйде кім билейді? Билейді да. Жанар билейді дегеніңіз? Үйде біздің папаның үйінде папа еркек. Папа билейді. Менің үйімде мен еркекпін, Аллаға шүкір мен билеймін. Үйде ер азамат билеу керек. Үйде кім еркек? Мен еркек. Үйде кім билейді? Мен билеймін. А? Мен билеймін. Жібер онда бір би аға. Биле, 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 биле. Үйдің еркегіне қол соқпаймыз ба? О! Үйде кім еркек? Мен еркек. Үйде кім білей? Мен білейм. Жүнде білейң саған ойында. Біле, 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 біле. Шабалат қайда ағылма! Біле, біле, біле. Ағама қол соғамыз ба? Үйде кім еркек? Айдос. Үйді кім білей? Мен білейм. Ей! Айдос білейді, Айдос білейді. Ондайды, ондайды елдің көзінше айтпаймыз. Үйді кім еркек? Айдос. Дұрыс айтады. Айдос аға еркек. Үйді кім білей? Айдос. Жібер бір бияға тағы да. Жібер, жібер. Ай! Опа! Биле, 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 биле. Нормально, нормально, аға. Арғының қыздар, арғының қыздар осындай болады. Мынағанда сол кісіге нәлі шығар. Аға, енді біз билейміз. Аға, намысты қолдан бермеңіз. Қазір ағам билеген кезде мына отырған ағайын туысқан бауырдың барлығы орындарынан тұрып кетіп шапалақ ұрып атса, іші тарлық деген болмасын. Көралмашылық деген болмасын. Дайын сыпыға. Жібер маэстро, ал кетті. Биле, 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 биле. Оп, оп, оп. Көнек кеген, көк көнек кеген. Шабала қайда. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген. Оп, оп. Бақында бар. Ойда. Ағам қалай биледі. Мысалы енді менің енем, менің тойымда маған тұрып осылай егер тілек айтса, мен жүгіріп кеп енем бетінен сүйіп алады дем. Халықтың орнында болғанда кішкене қол соғады дем. Почивнигін кетіп қаған ба, жөндеп жүгірсей? Қардан ба? Мамаңды сүйіп қой, қайнатаңды құшақтап қой жаным үшін, папаңды сүйіп қой жаным үшін.
Жо, кел. Бүгүннен кийин булай карап тура бер. Өзүңнүн айылыңдын папасы менен мамасын ким деп айтасың? Папа, мама, элди кайната ине, элди брат. В варианты жок па? Так. В варианты бар. Братишка, сестренка. Онда А варианты. А варианты папа, мама. Енді сразу қарама. Сразу қарама. Артыңа. Енеңе қарас, жайлап қара. Жай қара. Давай. Жай қара дейм. Жай қарасай. Берген, қайға барады ну? Эй, жай қара дей менеңе. Асықпа, былай қарап тұр. Жай қара. Ар жақпен қарасай, бір түрек қоғасын ба? Енді қайнатыңа жайлап қараш. Әшін қара, әшін қара. Нормалі, е? Енді папаңа қараш. Причесін өлтіріп те, тайғытып осын, е? Артыңа, артыңа қарама, жайлап барып жайғас, себебі артыңда енең тұр. Ағай, мен құдағи болдым дейсіз. Мен де құдағи болдым дейсіз. Все. Давай. Құдағи болдым. Кім? Мен. Қашан? Мен ағайын деп айтсаңызшы. Ағайын, мен құдағи болдым. Оу! Мен де құдағи болдым деп қойыңыз. Мен де құдағи болдым. Енді сұрайын. Баламыз қандай жігіт? Жақсы. Қызымыз қандай қыз? Ұрыспаймыз біз бүгіннен бастап. Мен ұрыс деп атқан жоқпын сіздерге. Әшін, әшін сұрап атырым қандай деп. Жақсы. Жақсы. Баламыз қандай жігіт? Ақылды. Ақылды. Қызымыз қандай қыз? Екеуі де ақылды. Баламыз қандай жігіт? Алтын жігіт. Қара алтын десеңіз, қара алтын. Қызымыз қандай қыз? Мадияр да, Анел де алтын. Мадиярды пегадетпеңіз бұл жерге. Подружкаңның үш жақсы қасиетін біліп тұрмын, көре алмай тұрсың үйленіп кеткен үшін. Сонда да үш жақсы қасиетін. Ақылды. Ақылды. Инабат. Инабатты. Насыбай атады дейді. Не дейсің? Көпті. Кетші бір, нет көпті. Көпті деген есін, оны сөз болмайды. Бірінші ән, мынау қандай ән, маэстро? Келіңіз әпке. Билеп, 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 билеп. Құлдан алғат тағады. Қандай ән? Ай-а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 й-
Кеттік ал, бір шумақ. Ойының бір езін алып келейік, жібер. Ай, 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 айтсай, айтсай. Өмір, өмір, өмір өтіп барады. Өтсіп маңшы. Өмірге адам келмейді ғой қайталап. Қиын е. Қиын екен, қиын екен сонда да. Өмірдегі ең алғашқы махаббат. Ай, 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 ай. Мен де сенің жақсы әнің болайын. Бәрін алып келсеңіз, шыңын жерге қойсаңыз. Мен де сенің жақсы әнің құтты болсын. Керемет. Басынан бастап прямо айтып бердіңіз. Молодец әпке. Ырзамын сізге. Келесі ән. Мынау қандай ән? Маэстро. Келіңіз шаға. Билеп, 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 опа! Қандай ән? Миллион, миллион. Кеттік, бір шумақ. Алла Пугачева. Кеттік ал. Миллион, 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 алый хвост.
Ağa, keliniz ağa. Ağa, ağa. Zindaki, dilvale. Milyon, milyon, milyon алых роз. Из окна, из окна. Өт соқмаңыз шағатай. Дәдей. Аға мынау сізге құтты болсын. Тойдан тобықтай. Келесі ән, мынау қандай ән, маэстро? Құдашалар бар ма, құдашалар? Басынан істеш. Мынау қандай ән, құдашалар? Алло. Дейтінен, қандай ән? Келіңіз, билеп-билеп нағашысы. Жанары отты жанып жүрегімді шоқтай барып. Анан, қой өстейік тұрын, яқса? О, қарындас. Фигураңыз ат екен. Қой өзіңіз. Қандай ән? Еркес махан алло. Кеттік алло. Қосыласыз ба? Давай, айтын. Алло. Бұл кім? Ой, мен маған ақылайтып көтін ол. Давай, мен Төреғали, сіз еркес маған. Алға тұрай кішкене. Ал. Алло. Әй, мен айтам ғой. Бұл кім? Әй, мен бастайым ғой оны. Мен бастайым ғой. Алло. Алло. Бұл кім? Кім едіңіз? Әй, өт соқпа, кімді іздедің дейсің? Өтірікші. Кімді? Бастан. Жа, былай ғой, тартшы басын, бейді байдасын. Алло. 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 Бұл кім? Кімді іздедің? Таныдың ба? Жұлдыз мені. Әй, сенің жұлдызың мұң жаңғашпаған. Сырды іздедім. Кешіріңіз. Қызың айтсын. Кім едіңіз? Бір солудан түрегіміз. Әзір бойдақ басымыз бас. Бұл сұрынға күлегіңіз. Ой, байт ауысын, жуанлайымдан. Болды қоя, білесі қа, кеттік ал. Алло. Алло, дөзей. Алло. Бұл кім? Кімді іздедіңіз ба? Айтсай. Кімді іздедіңіз? Жүрген? Яндырыш сұлдайда. Жүрген? Арқасы бар мен? Яндырыш сұлдайда. Әңге қосылып айтсаңыз, әңге қосылып ішкені. Әді бөді бөді дейді зимай. Әңге қосылайық. Кеттік абастан. Кеттік. Алло. Алло. Бұл кім? Кімді іздедіңіз? Таныдың ба? Жұлдыз беңіз. Я сенің жұлдызыңның жаңғашпаған. Сырды іздедім, кешіріңіз. Кім еді? Кітім. Қош болсын. Таптым ғой? А? Басысы таптым ғой өлеңіңіздің атын. Ай, микрофон берсей. О, қарындас. Шәпкіге әбден терлеттіңіз ғой, баняға бар дедіңіз ғой, не? Ай, бұл адам болмайды. Әт, кім, сен шықпай қошен дейін? О, ақ көйлектегі құдағи, келіңіз. Ассаламу алейкум, аға. Қандай ән? Катюша. Катюша. Кеттік ал. Ше. Қазақша. Ше. Орысша айтам. Давай, орысша онда. Басыз берсеңіз, айта берсеңіз. Нам бери, Катюша. Нам выходи. Берег на крутой. Выходила, песню заводи. Өлеңнің басын бастым, аяқ жағын бірақ айттыңыз ба, не қалдыңыз? Сосын мынау сізге. Той ес, ағам мен картон емін, өне картапты ғой. Нормально, келесі ән. Келесі ән мынау қандай ән, маэстро? Кел!
жібер, жібер. Ха-ха-ха. Қандай ән? Ауырмайды жүрек. Кеттік ал. Алды. Микрофонға сөйлесеңізші. Жастықтың жалында бір айтып еді күнеді. Жа деп тұрдыңыз ғой, қайдан білейін? Қандай өлең білесіз? Қандай өлең білесіз? Өлең айтпаймын мен, даусым жоқ. Айта беріңіз, іштеңіз жоқ. Шыққаның бәрі оңдырып атқан жоқ бәрі бір. Мен де оңдырып атқан жоқпын. Қандай? Кечу, нермен демеш бі? Мына ән, қандай ән? Жаңағы ән, ауырмай жүрек дейтін ән, насыл сол, қандай? Жібер. Қандай өлең? Ауырмайды жүрек. Кеттік ал. Ауырмайды жүрек, ауырмайды. Опа! Сенсіз өткен күнде қол соқпаймыз ба? Ауырмайды жүрек, ауырмайды. Сенсіз өткен күндер болмаса. Тамақ мұрты. Даусыңыз базар жоқ. Талант мына кісі. Талант. Дауыс бар, әпке, тұрыс па? Дауысы бар, диапазон бар, әпке. Мынандай дауыспен бүйтіп жүрген бұл кісіге қор болады, әпке. Бұл кісіге или каратеге, или тайквондоға қатысу керек мынандай дауыспен. Құтты болсын, той иесіне кім боласыз? Көршісі. Көршісі. Коллектив. Әрі коллектив. Сұрақ қоямын, оңайынан ба, қиыннан ба? Любойынан. Любойынан сұрақ. Айдалада ағатау, аузы мұрны жоғатау, жұмыртқа ол не? Жұмыртқа? Жұмбақ ол. Тағы бір сұрақ қоямын, оңайынан ба, қиыннан ба? Оңайынан. Оңайынан сұрақ. Екі қабат әйелдің арманы. Екі қабат әйелдің арманы. Аман есен болсаңыз. Дұрыс емес, екі қабат әйелдің арманы ішпен жату. Құтты болсын. Өте, бір сұрақ қояды, таяқ жіберіп қой. Келесі ән, мынау қандай ән? Келіңіз әпке. Жібереді ғана кісі. Қандай ән? Шудың бойында. Кеттік ал, бір шумақ. Жаңбыры, жаңбыры, бәрі мәңгі тұрмайды. Сол өмірлік сәт, әй, бері қара, есімде қалмайды. Шудың бойында сен іздедім, бәрі ойымда. Ой, өтірікші. Нормально, құтты болсын. Шапка тоже. Сіздерге бала жағаңыздың атынан керемет приз, белая маска и парик.